Bubagra dopha no hamya le ang khai thangni. Tamani tmani. Bubagra ni sob somoi ang news naio, naiya ang. Horni 1ta, 2ta, 3ta bajo ang. Koini khe bachamaya o. Tmani news naio, sudu abo dina nungno ang. Nungye ang bai ku thangni, thangni bono. Parani borok je tongnai rok, amo khabo tatidi. Age jemon tongo, ang khe tongnai, ano haya bini phailedi, phailedi bo nang ichha. Abo se ang bino, ya, jobordosti, jobordosti khiya, ang khaidi, ma khainai sai, namo naiya, namo riya, namo umkhiya, umusuya, ang hiya keno ba. Jar jar khusi, jar jar khuo tongo, jar jar khao tongo, motwi khe, na, uisuya, khaikhe phaya, phai phaya, ang to phaya, mane, ang khe bang khe samung tangnai. Thangto thangnai, je thimo nung Delhi ma thangnai khe Delhi ma thangnai sa. Abo Delhi thangnai borok ang khe. Ang sob ini ang khe thango. Tar mane nung tini Delhi ma thangnai, rang kwrwi, bini thimo soi khe rang thangnai ang. Akhe se ani. Ang parani borok to beraiya, nang uisu kiu phaidi, uisu kiu tongdi. Ani kok, aro no bataiya. Hambai, family ni 21 voter chini Tipra Motha o join rwphaikha chini Kunjori Para. Mo Kunjori Mog Parani chini takhuk Kunjori Mogni ebong boni Prista Pramukh ni BJP ni Prista Pramukh ni bo kaisa netritwo tongo, tongmani. Bo tini Tipra Motha join rwkha. Hambai norok joto phainai rokno, soi family ni 21 voter jara phainai jotono norokno hambai yapharo. Chini bubagrani thansani mario norok phaikha, norok dophani bai phaikha, jatini bai phaikha. Omo o Tipra Motha wngkha Tiprasani kaisa mo lama, je muktini lama. O lama borok sokphaikha, mainstream o borok sokphaikha, agami dino taibo phainai hinwi iko ungkulok jara bwskang tongnai rok bo ano siniholiya, borok sao baksa siya bo tongkho, borok tabo joining nanani bagwi line romwi tongkha, borok bo phainai. Tini phungo asri siri ang ma sao, hothat khlaiwi, "Sir, ano join na phaidi," hinwi, ang nini nogo phaiwi join na, ano kisa join na di hinwi logo logi phailaiwi BJP ni netritwo. Krista mane bole Jubo Morcha ni bo kaisa dami dami neta tongmani Chelagangni, bo join na phaikha phungni 10ta somoio, ang bono time, ang 10ta somoi bus, mane bo nukha, gate o bachagwi, "Sir, ang join rwphainai," hino. Belai khe hambai, Kishore Reang no thasingo ang belai khe hambai ma rwkha. Gomsai Reang borok phailaiwi join rwphaikha, nogo phaiwi. Uskango bo Omor Chakma phaiwi nogo join rwphaio, "Sir, ano join na phaidi." Abo tamni ingit, borok joto bujikha Tripura rajyoni Tiprasarok je Tipra Mothani bade, o party ni bade Tiprasano mwthang manai kwrwi, omono ekmatro lama je Tiprasano mwthangnai, omo bubagrani netritwe chwng Tiprasano mwthangnai, ebong bo bubagra tongkheno sombhob je Tiprasano mwthangjaknai hinwi joto bujikha. Borokno negani rwnani bagwi, borokno nok rwnani bagwi ba kuno ekta scheme rwnani bagwi bandi tumani ya. Khud borok phaio BJP ni netritwo rok kotor kotor se. Ang bo kaisa amo jinis tana ma sao, belai khe borokno chwng welcome janogo. Haino hai tabuk bwskango bo yang side o abo khe, o yang ang bumung saliya, onno jaga bo taibo line romwi tongkha join rwnani bagwi. Ang borokno bo tabuk bwskango chwng kwbangma line romwi tongkha. Yang uttor, dokhin, purbo, poschim thung nabaiya obostha wng tongo. Belai khe hambai, chini tini phai manjak phaijak district ni, Gumti district ni chini president, borom gwnang MDC, chini Sodagar Koloi babu phaijak, manjak phaijak tini o joining program o phaijak chini Hiranmoy Tripura, phaijak chini Pranab Shankar Tripura, Bishal Debbarma, chini oro Poten Tripura, tai tongo kwbangma chini Sujoy Uchoi, tai phai manjak phaijak chini o chini joining program o block president YTF ni Topon Debbarma, tai ex block president Nandaram Tripura. Hai oroni ang hambai mar janogo Rajesh Tripura tai Chathoi Mog, borokni netrit, borok twi dulmuni, borokni twi dulmung bai borok chwngno aswk jora rwphaikha chini Koyeri babu songno. Chini abo joining rwphaikha, abo chini Maharaj ni je phunukmani lama, phunukmani party o borok join rwphaikha. Borokno bo specially borokno hambai janogo. Mama Hamsing Reang bo manjajak, o tini o jaga o belai khe borokno hambai janogo. Chini Dokhin Korbuk ni chairman, tai kaisa chini Rai Chandra Debbarma, bo tini belai khe omo borok hamjak, mane khatung khaja bai joto phailaijak chwng tini oro. Kwbangma, taibo chwng bwskango hai khe joining nanai. Abo wngkha chini swmai, oro chwng, mane, o motha wngkha Tiprasano mwthangnani bagwi chaithogwi tongo, abono joto buchilai bwskango bo taibo phainai kaham khe. Hambai chini jotono, tini je jotono hor kaham, joto phai manjaknaino, jotono kha kaham yapharwi tini oro parikha hambai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung. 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 Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Joto kaham kwrwng khe tongbaidi, hor kaham. Hambai.